okuro okorina omwana right yaye kero goteba ng'a tigara anyora omwana amaye gocha gokora amatemu onye konyora ikire ko register omwana nigara asinye gokora amatemu ekero ICU abuna riara abe postponed acha koigwa ari special lakini so long as nabakunyara goikaransa so long as nabe gitanda kenya gitara kina bakunyara kolika nabwate right yo gokora amatemu igo goteba ng'a onye yarenge by mistake akebwaterania konyora kera amatemu ataraika yeikire kera amatemu agochi gokorekana nari akare koibora nabwate right yo gokora amatemu ikiagero ise komoteneni nabakogosu nabwate right yo gosoma. Okay. And gekero ngomarete imo marari obwoge also Joseph Obwoge also a cost yoko rosia matemu anyaro kabage komorekero kiagara moni gakoba printed yali ase chinse chisiko the same time nkibona matema ko printed ku chinse chisikali tugwate chiprinter ga gusitura rosia matemo kero bwe kwanda igoro yabana bajeruka bali bebwatira ntikurasi misugo kora matemu muntu iboiro mwana nendo kwa marentera lisa kali esabo seriously that is unfair tageretenga kolengana na inche omwana osu mwana funzo ndo bwenso register matemo na aba nyageta aliare na wena takora matemo ayo asenge nchonga na bote right yoko yakora matemo ayo egente getanga na register te neringa ki anyorete webwateranirie obona iga oisire koibora lakini onye kabote uwezo yo gukora matemu ayo umetembara konyora matemu ikirange matukabera atatu iga boboire baibuire bono umuno oyo onye kabote uwezo yo gukora matemu ayo tigaya kore lakini nyete bwati uwezo yo gukora matemu ayo bas matemu ayo nabago chikokora gochuma konde lakini tinga bono tokanenga bono abana bebwateranirie bono mbakora matemu tinga tiki ngeko bagento kiya sabana asenga jokoro mwana lidia sote class 8 target ya yaringa naki kegoika